Deir tú lum gan na Cosa a chur ar an deis, mar dá mé se deisme go mrúfaí iad ar luas trí na chliamh nó na fus. Bí ulamh, déin ré, seachan an bhéal. Ach is mó bhéal ó chas mé leat. Dú siam de get I mullag na hí. Rian na neor ar mo grua is mé a bringlódí a ríis gur scar an bás sin ó na chéile. Ach an uair seo ní tusa a déag, ach mé héin a bhí ar long pasnéirí a chuaigh go tón buil. Is fad a bhí an tuisce seocha a slugga an tuigh. Seir de smaoine mé ná conas gnéanthing é seo air. Bása áil go hanabí gan chéil. Lean méthú tríd na ghirt inné. I siúil trocha slaat ar chúl, fad a Stiúrthóir an stáil nua, ana bhí grí deaianta, graim agat ar an téad. Héad an ré mhór tangta tríd an bhéir, is sciord scáhanna na néalta go tappa sur siar. An sin, dairigh an capal ar a Cosa deirig, thug cic do de ocht, is scin leis. An tachar a buide a rith mé riamh hana na chuatsa ar do chugada, de lámh yeis ar de chliamh, gach an áil I chur pianta tríad. Bhí an tálaat ar sa dahar tróna. Trith níos irde is ní bhartha bio. Dúirt mé leat go raibh dáin á chuma agam ag an am, mé faoi gasa. An sin an cic crachanach úd is bhí me bhuata sí ag cnagan na talún, scail fum. Ar nóí gur mar seo a tharlói, go dití sé Róm díreach is gach báldím báite le chun. Tír íosachta an grá seo, fós. Fatís orm rih gach nach óldam. Cén tiantas, deirtar nach dogan éon rud ach seall, multar a bheith ulamh don bhéal. Dimpig mé ort, trá ar iladúing ihe. Gealdom nach néigi tú, gdí am a dhéise. Tú, ní gealad sa bhac ná féidir a cholíonna. Is mé 8,000 grá tú as an daríireacht. Nach at, bhí mé go bra I méin ar sular bhuail mé leat, ach ní ann don bhean sin níos mó. Sa tóir ar an teas, dhéanaing fadú ar bhion tinte. Dóitáin is se sinne. Míanta iad seo nach féidir ar shrianna, ail na haimseartha, dúisiam, gach lá, is a riamé. Is ní chuirm a Cosa ar an deis. Bím ulamh, déanam ré, ach don am I láthair, ditse. Trílam siúil ar